dengan penuh hormat sastrawan negara dan sastrawan rakyat Dato' Samad Said untuk menyampaikan puisi. Dengan segala hormat jadi persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Saya merasa berada di tempat yang salah. Semua yang duduk di atas tuh siasawan. Saya sastrawan. Walau bagaimanapun saya merasa riang oleh karena watak-watak besar yang berada di atas memberikan penghormatan itu kepada saya untuk malam ini, sebenarnya untuk menyampaikan itu sebuah puisi. Saya tidak mau menjelaskan isinya, bisa pulangkan kepada Anda semua. Tapi saya ingin mengatakan bahwasanya apa yang saya tulis itu adalah beberapa tahun yang lalu ketika saya merasa duka dan lara. Jadi saya akan membacakannya nanti. Tapi sebelum itu saya ingin berterima kasih kepada MB Selangor oleh karena mengingatkan warga emas akan memberi perhatian. Umur saya 76 tahun. Tentulah saya warga emas. Jadi dengan kebijaksanaan MP barangkali harap-haraplah untuk memerhatikan saya juga. Saya akan membacakan sebuah puisi seperti yang saya katakan, ia adalah melarakan hati saya, melukakan hati saya, yang saya tulis tahun 1996. Selepas saya baca, barangkali Anda semua akan tahu mengapa saya katakan diri saya itu agak lara. Suara dari dinding dewan. Bahasamu suara resah dari batin rimba, berkali diyakinkan wira bangsa. Kebingungan 4 dekad merdeka. Angkasa, samudera, saham dan jentera. Gunung ganang ilmu tak terlidah bangsamu, dikata yakin wira bangsa. Lalu terkuak gerbang pustaka, bahasaku menjadi pengembara turun melata kelura, garang sesekali demi pilihan raya. Kalau ditanya pintu dan jendela, lantai genting dan anak tangga, kalaulah tahta bahasa itu masih ada, kalau jujur dihujah sejarah dengan warga dan watika, kalau sejarah benar ada juga masih dipercaya. Pintu dan jendela, lantai dan genting juga anak tangga tetap juga bersepi, termengah meniup bara menjadi api mimpi kerlip kebingungan 4 dekad ini. Bahasa yang akan terus berkata, detak napas yang tak wajar kala. Bahasa itu ada dalam dewan ini. Tuling, letih, genting. Bahasa itu akan terus berkata tentang lara dan luka bangsa. Luka itu ada dalam dewan ini. Ikhlas, pedih, gering. Aku
Nelayan mengetuk dinding dewan, terdengar geletar, suara bahasa terseksa, terjerit sama kealpaan purba. Tapi benarkan sesekali aku berduka, kau tahu, kau kenal nelayan yang terlalu mengasihi bangsa. Benarkan ia sengsara demi bahasa. Dan jangan dimarah jika dia merundungi ular dan katak, badak dan biawak. Jika dia kembali menyelongkar gua, mentafsir khazanah hang tua, juga jangan tersentak. Jika yang tersuah hanya himpunan tulang wira, bersuara tak berbahasa, berbahasa tak bertahta. Dan jika lampu tersorot, pentas terbuka, dan pemimpin tulen tiba-tiba tiada, jangan dimarah. Jika aku merujuk semula kepada ular dan katak, kepada badak dan biawak, suara warga resah dari belantara bahasa. Bahasa terkadang sungai keruh, bukit gondong, mengkarung lelah, elang suku. Dan ketika wira tiba, pagi jerih malam letih, bahasa hanya layar yang rabak atau kelambu yang terlalu hapak. Dan di sisi gelang kaki ketika hiasan, di bawah tudung saji ketika santapan, bahasa gambus retak, juga nasi kerak. Bahasa wajarnya mendigai raja, hikayat rahasia, suara setinggan, tengkar calon, saham anugerah, dan dana menteri. Bahasa selalunya impian awal, hayalan akhir, sekali janji, sekali nafi, sekali pancang, sekali pincang. Nelayan yang terlalu mengasihi bahasa kini benar-benar kara digugah samudra. Lidah tercelur terlalu lama. Nelayan kehilangan peta kata. Dalam dingin dan kencang angin, bendera yang dijulang jika di tiang, ya kuncup, ya bimbang. Tanjak yang segak jika masih di kepala, ya basah, ya resah. Bahasa masih impian awal, hayalan akhir, kali janji, kali nafi, kali pancang, kali pincang. Mungkin ini mimpi juga. Di atas saham mewah, di tengah ladang golfa, wabah keharuan dekat merdeka. Suara dari dinding dewan sayup, tapi nyata. Dari renyah abjad ke gerimis kata, suara itu silap mata. Kita tanam tunggul, mercuk keris, berubah menjadi ular, berkisar menjadi istana, berangsur menjadi buaya, bergegas menjadi biawak, terjelin menjadi lidah, dan sedetik menjadi wira. Sedetik saja. Dan oleh sumpah silap mata, wira kembali menjadi lidah, terjelma biawak, teriras buaya, terbangun istana, terjalar ular, terhunus keris sebelum jadi tunggul semula. 4 dekad sudah. Suara dari dinding dewan sayup, tapi nyata. Lalu aku sayu dan aku pilu. Lalu aku ragu dan aku malu. Watika rasmi dari luar disokong badai jampilia.
lidah yang diluhuri marwah dikelar sendiri. Mengapa? Karena kita membeli harta dengan seni dan bahasa, atau kita membeli ilmu yang hanya mencerna harta. Aku terlalu resah dan tua untuk menghazami siasat. Laju kaki dari roda, lebat saham dari hikmah. Mungkin ini hanya mimpi. Kita akan menjadi pengembara bahasa jati penghalangnya. Benarkan sesekali aku berduka, nelayan yang terlalu mengasihi bangsa. Benarkan lukanya diderah samudera, dan usah datang mencarinya sebelum dan sesudah pilihan raya. Ia telah tergelonsor jauh keluar jaring kebingungan tenak bahasa. 4 dekad bahtera bangga, anak cucu wajar menduga mereka khusyuk atas sejadah. Depan Al-Quran mereka bertanya, buah ranom pada tangkai, basah gugur dari hati, sekali janji, sekali napi, sekali pancang, sekali bincang. Itu berapakah semua ini? Takbir! Tepukan sekali lagi untuk sastrawan negara dan sastrawan rakyat, Dato' Samad Said.